Ama ina ba talifusö fefu ni'omasi'ö ba döi Yesu Keriso, ba ita fefu, ya'ahowu. Omuso dödöda tola falukha ita ba gangerönua basöbasö dödö ba channel YouTube YKB ba li Nias. Ba fatua lö ubaso, ba talau mangandrö. He Ama Lowalangi ba zorugo, masiga sibai, mafalua gomasi'ö dödö Yehowa. Andrö madöna-döna fahowu'ö ndra'aga, ena'ö ma'ila ma'osisi'ö zi tobali ohitö dödö Yehowa ba lala wa'aurima sero ma'ökhö. Ba döi Yesu Keriso ma'andrö saohagölö, yaduhu. Ama ina fefu, si tobali angerönuada ma'ökhö tehalö ia moroi ba mbuku Wasiat. Nihalö moroi ba zura 1 Fetero faza 4 ayati 7 irugi 19. Ba si ya'a ni'angerönusi ba da'ö, tesöndra ia ba zura 1 Fetero faza 4 ayati 7, imane taroma li Lowalangi, "Ba noa sa ahatö gamozua hadia ia fefu, ba mi'angenanöi, ba böi miförö ba wangandrö andrö." Tuho gangerönuada andre ya'ia da'ö fangenanö fa'auri. Sambua lala halöŵö si lö tola lö ufalua ba wangehaogö kue donat, ya'ia da'ö inötö fobaloi ba folagö'ö tanömö kue andrö. Irege mangebua ia ba buania sökhi sibai. Si manö göi ita niha ba gulidanö andre. Moguna mu'okhögö wa'ahono dödö ba lala wa'auri andre, ba wolaŵa ngawalö wanandraigö. Ifasugi Fetero ba mbanua Lowalangi, wa lö aoha tobali banuania andrö. Hiza'i, tebai mubini'ö hadia zi tobali noro dödö ma salua ba wa'auri. Heŵa'ae oya mbukala salua ba wa'auri zamati, ba si lö tola lö mufalua zi tobali tohana khöda, fondrege zi sökhi, si mane fangomasi'ö awö zi fatambai, faoma manolo, ba lö faguaguasa, ba itolo halöŵö nawönia. Hewisa lala afu tola mufalua da'ö? Si lö tola lö mu'okhögö ginötö fa'alö muhede, fa'ahono dödö, fangandrö. Tola manö falukha wa'oya lala halöŵö. Hiza, böi olifu ginötö wangandrö khö Zo'aya. Ba wanörö lala wa'auri andre, mo'amböta ma'ifu nifotöi ngawalö wanandraigö. Hadia zi tola tafalua ba wolaŵa fanandraigö? Fa'ahono dödö, no sambua lala halöŵö nifalua ba wolaŵa ngawalö fanandraigö ba wa'auri andre. Ba fa'ahono dödö andre, tesöndra ia ha ba wangandrö khö Zo'aya. Tenga ba galisinia tesöndra wa'abölö zi samösamösa niha ba wonoro. Hiza'i, börö wangandrö ba fanötöna khö Lowalangi. Na iada'a sabu tödö ita me oya ngawalö wanandraigö. Tandra da'ö wa moguna sibai muhalö ginötö ba wangai fa'ahono dödö, fangandrö ena'ö nifotöi fangenanö fa'auri. Ndrege da'ö daroma li, da talau mangandrö. Saohagölö daroma limö sadogodogo Yehowa. Fahaö ndra'aga bongi ma'ökhö, ena'ö ma'enanöi ndra'aga ba lala wa'auri. Heŵa'ae oya ngawalö mbukala, oya wanandraigö, ba lö tebulö ndra'aga ba wangata'ufi ya'ugö. Ena'ö ma'o'ö ndra'ugö bongi ma'ökhö ba lala wa'auri, ba ya Ehehau zangabölö'ö ya'aga bongi ba ma'ökhö. Ba döi Yesu mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Si manö zi tobali angerönuada, ya faoma itolo ita Lowalangi, ba ena'ö tatundreheni channel YouTube da'e, ta-like, subscribe, ba tabagi göi khö ndra awöda tanö bö'ö. Uŵa'ö ita fefu, ya'ahowu.